thiltum pektu Pu Bosco Lungkai hawng seng la ti kha ei nuom a, chuong a khan, an insung ding harsatna nei ei ni lai a ṭhang thei naw ding. Nangni remchang lo seng lo naw a ti a, chu tawite ei hung lak ni sien la. Hi hun hin, a latu dinga suklang ka ta thum ei seng a ti kha hung sien la. Thum lo man min tan pektu ding ei pahai sak ni sien la. Bible kum 2013 sungin suklang ei ti, Pi Emi, Pi Ringi, Pi Eden, Pi Thubi, Pi Pinglo, Pi Unity, Pi Tabitha, Ram Dinpui, Ninghai an ti a. Mi ko dan, tlangpuia ei ko la, tun hi memento ding la, ngai hui chu zie ka hin. Su khai da ve lo zie ko pan a lo chu ti la, kei ko pan lo mi a ko su ka hi tua. Lo tik su lo, pa lo chu ti tu ko mi ti si na, i hang ni si la. Tuhin an hung hai ko pa ta ko ko hai ni pe la. Pi Eli, hung pek sien la. Ei upa Pu Ṭhanglienthang ni ta nan ni pek sien la, ni pek ni maw. Ei upa ni sem ei ti a pu ta ding ta la ngai. Pareng ni sa te nga nei ta. Chu zoa Pi Ringi. Aw, a thu hi, i kim mai tu maw. Clerical Fitness of India, District Raipur, Saisen Unit, P. Eli Lalnoi, Executive Raipur Saisen Unit chun, kum 2013 sung hi Bible tir suk dinga, a le nangin, tarik 8 January 2023. Tir ṭanin, Pathien ṭhangpuina tarik 6, thla 6, 2023 a tiem suk, EMCI KTP Saisen Unit chun kan ram puite sukdamna in, tir kuai hi, tarik 21 December 2023 in kan hang che, i thu hi ka ke hai ta ni kon barana, ka ram puia dingin barani, Psalms 119, chang 105. Peter Lalhmangaitu, Chairman, Peter Lalhmangaitu, Secretary. Tuhin Pi Ringi hi pa Rohmingthang in tan pek sien la. Chun Pi Eden pek sien la. Chun Rin lam, lai lam, Pi Eden, Pi Thumi pek sien la. Chun Pi Pinglo. A thu hi nang ko a. Pi Unity, Pi Talitha, Ramhingpui, Pi Unity, Pi Talitha. Na ṭhalai han um ta da la. Ka ti. Ka pawlpa ni sien la, i lawmman ṭhalai tienga mi chu pawl tieng lo sem lo ni sien la. Ai ta la ka chu man tho ta. Ka lo sem ka chu.